Nyob zoo na, kuv yuav qhia txog ib lub ua nrhiav nyiaj rau peb na yom. Ces kuv qhia rau cov phooj ywg sawv daws na, nej ua raws li kuv ua ces yuav tsum tau xwb xwb, qhov tias kuv twb zub loj los kuv thiaj li mus qhia nej na. Nej saib kuv mus hauv kuv lub no yom. Lub kuv yuav qhia no ces yog lub no na, lub ntawm no kiag tau rau ntawm lub no. Thaum nej mus ces, tab sis yog nej tsis tau đăng nhập ces nws tsis tau lawm, qhov no kuv tsis tau bên dữ liệu, tsis tau qhib dữ liệu na. Saib kuv twb nrhiav tau 100 ntau lawm na, ces kuv qhib dữ liệu tso yom. Nej cov phooj ywg hais tias yog nej maj mam xyuas ces xyuas, nej yog nej tsis maj mam xyuas ces nej tshau mus qhov tom ntej thiaj tau yom. Nej saib na, kuv qhib dữ liệu ces kuv yuav mus dua na. Kuv twb thu nhập rau, kuv mus nrhiav tau, kuv twb nrhiav tau li 200 ntau lawm na yom. Tab sis kuv twb zub 100 los lawm. Kuv tso nej saib, nej yuav mus zub tiag ces mus rau ntawm lub tias ví của tôi no na, mus nias rau ntawm no. Nej saib na, qhov no ces nws muaj tias bạn ghi nạp thiab bạn ghi rút na. Ces yog yus zub cov txiaj yus mus zub tau ces nyob ntawm no. Nej nias rau ntawm qhov tias bạn ghi rút no na. Thawj thawj ces kuv kuj zub 108 yom, ces nws từ chối trả tiền no xwb, nws tsis zij rau kuv na. Ces kuv thiaj rov qab mus zub li 100 txhiab, ces nws twb zij vum rau kuv lawm. Yeej tau tiag tiag, kuv thiaj qhia rau nej na. Ces kuv tsis tham ntau ntau lawm, es peb mus na yom. Li tus npawg kuv hais rau koj na, kuv twb gửi tus link rau koj ces koj kav tsij mus xyuas hauv koj Messenger xwb. Kuv yuav mus hauv koj lub Messenger na yom. Ib ntev zog, ntawm no na, ces npawg Pheej kuv twb xa rau koj lawm ces koj kav tsij mus tawm ntawm tus link ntawm no xwb, ua raws kuv ua xwb no. No no kuv twb xa rau koj lawm, ces mus nias rau ntawm tus link no na. Mus tau li no os, ces nws tawm li no xwb na. Ces qe thib ib ces yog số điện thoại, thib ob ces yog nyob cov mã OTP no. Koj sau cov nws yus pom pom ntawm no rau ces sau hais tias 2330 los dab tsi thiab tau. Sau no ces sau mật khẩu, sau koj lub npe los diaj muab hais npas tom qab thiab tau, tso khaub ncaws. Thaum nej sau li no tas ces mus đăng ký ngay xwb yom. Tab sis nco ntsoov na, kuv qhia lawm ntxiv na mas, saum no koj sau koj số điện thoại rau. No ces số điện thoại na yom, tsis yog, txhaum lawm na. Ntawm no ces số điện thoại na. No số điện thoại, koj số điện thoại. Qhov no ces điền cov số nyob tom no rau na, koj tso cov số to tav li cas ces koj điền cas rau. Qhov no ces mật khẩu xwb, koj sau tias raws tau koj yog koj sau li cas nyob ntawm koj tso khaub ncaws, thiab hauv no los ib yam xwb, sau li ib yam. Tas ces mus đăng ký ngay xwb na yom. Ces kuv twb muam ces kuv yuav mus qhov tias đăng ký tài khoản lawm. Thaum koj mus đăng, thiab qhov ntxiv mas koj tsis txhob mus tải ntawm no tau. Thaum koj mus đăng nhập tau ces nws yuav chaw mus kuv thim rau no, kuv trở lại rau ntawm kuv maj heev na. Thaum koj mus đăng tau lawm ces nws yuav tawm li no, nws yuav tawm zoo li cov ntawm no. Tab sis qhov tseeb mas koj tseem mus tải lub ứng dụng no. Thaum koj mus tau ces nws tawm no ces koj mus tau tom tias của tôi na, ces xub mus qab zog no, mus rau qhov tias tải app na, nyaj koj twb pom, maj mam ua siab ntev saib na, tải ntawm no. Koj mus nias cais rau ces nws yuav no ne. Tab sis mas yog tias koj tsis tau tải mas koj mus nias ntawd ces nws tải los ne. Mus tải kom tau lub ntawm no los cài đặt los ces thiaj li koj hais tias kuv rov mus saum i, koj qhov kuv qhia koj na, điểm tas li koj điểm lub số điện thoại thiab mật khẩu thiab koj nyob na, koj nco zoo. Ces thaum yus rov mus nhận ces sau số điện thoại rau, sau mật khẩu rau xwb, ces mus nhận tau. Ces li ntawd kuv trở lại los qhia koj mus nrhiav nyiaj. Ua sib ntsib saib na, txhob maj mam share kuv los mus rau ntawm yus lub ứng dụng, yog yus lub ứng dụng na, koj tải tau los ces nws no xwb. Tab tab koj mus ces nws, lub no ces nws ua tsis tau TikTok thiab na, nws tsuas ua tau YouTube xwb. Koj yuav tsum mus ua raws nraim li lawv hais mas yus thiaj tau na. Koj tau rau ntawm YouTube no. Koj saib lawv cov kiv tiaj hnub no thiab na, ntau tshaj. Koj mus tải ib teg rau ntawd na yom. Qhov YouTube kuv hais koj na. Ho koj tau no ces raws li kuv hais koj na, raws li cov no, nws cov vib muj, vib hais thiab vib bov nas xaus thiab no, cov ces yuav nyiaj na. Vib muj ces nim no lawv nqis tus nqi los li, yog li 800 xwb, tab sis ob peb hnub ntxiv ces lawv nce lawm na. Tab sis kuv qhia koj ua qhov tias thành viên thưa thiab xwb na. Koj mus rau qhov ntawd tias koj tau li kuv tau ces mus rau no na, nhiệm vụ hauv na, mus tau qhov no xwb vim koj tsis tau nce nyiaj na. Tau ntawm no, ces no ces mus nhận xwb na. Saib no kuv tab tom yuav mus nhận thiab, nhận kiag rau koj saib na. Nhận ces mus tau lub nhận ntawd xwb, kuv yuav tsis ua dab tsi na vim koj twb pom thiab koj twb paub. Ces mus tau lub nhận no, lawv pub nhận plaub zaug xwb na. No ces nhận tsis tau ne, thất bại lawm xwb koj pom. Thất bại no tsis tau lawm ces trở lại xwb, tig rov los, nias rau ntawm lub, tig rov los xwb. Ces tam sim no ces mus nias rau qhov nhiệm vụ no. Kuv tsis yuav sau cas, koj ntsia qhov nhiệm vụ hauv, nws muaj tsa tsum ib nhiệm vụ koj mus nias qhov nhiệm vụ xwb. Li no ces nws twb los ntawm no, plaub qhov ne yom. Ib no, ob, peb thiab plaub nyob hauv qab no. Ces kuv yuav qhia koj mus ua ne, koj tsum ua maj mam ua ne, ib hnub nws tsuas ua plaub zaug xwb, thiab thaum koj yuav tsum muaj ib qho xyeej los ua thiab. Koj mus nias rau ntawm tus duab ne, nias, thaum koj tsis tau muaj ảnh ne ces koj mus saum qhov tias mở đường link no na. Tab mas qhov ntawd kuv hais koj, yog tias nyuaj nyuaj rau koj ces koj tsis tas mus no tau, koj mus no ces nws yuav mus đăng ký YouTube thiab. Koj cia li mus saum YouTube na, qhia rau koj. Tab sis koj tsum tsom li plaub tus xyam ne, tsis txhob tsom ib tug xwb. Kuv mus sau ne yom, tig rov los. Maj mam sib ntsib saib na, thaum thawj kuv los kuj mus rau ntawm YouTube ib yam kuv YouTube, mus hauv YouTube xwb. Ces koj mus hauv ces tsis tas dab tsi, paub mus saib cov video ces nyob no lam mus saib ib lub thiab na. Saib lub no twb tau, li cas twb tau. Kuv yuav tsis tso nrov li. Tab sis mam iav iav li, mus nkag los iav iav. Koj mus saib no, ces tsis ua dab tsi no, mus đăng ký thiab mus nias tus like no rau lawv thiab đăng ký xwb na. Ces seb koj lub tsom xyam tsom li cas, ces tsom ib xyam xwb na, thaij ib xyam li kuv thaij xwb, thaij ib xyam no xwb. Ces mus ua li thaij plaub xyam no ne, mus đăng ký thiab like rau lawv ces thaij, mus xyuas ib lub ces thaij ib xyam ces thaij plaub xyam xwb, ces tig rov los. Ces thaum ntawd ces tsis yuav mus qhov tias mở đường link thiab qhov sao chép đường link, paub mus kiag ntawm qhov tias muaj li qhov tias yuav tso tus xyam na. Qhov zoo li yuav tso tus xyam ntawm no xwb. Tau ntawd txhob maj qhov xab nyam na, mus tau qhov ntawd muaj qhov zoo li tus xyam. Ces koj lub tso xyam li cas los xij, tsuav koj tso xyam. Ces kuv mus nrhiav tus xyam na. Tab tus pas tag kuv tsom ces nyob no ne, thaj no xwb. Mus tau tus xyam uas cov xyam yus tsom los xwb na, txhob tso plig hlais hlais no tsis tau na. Nyob tus pas tag kuv tsom los ces nyob tau thaj no, tso tuaj na. Koj tso tas ces nws tawm no ces koj pab nias qhov xab nyawm xwb na, xab nyawm xwb. Ces kuv li kuv twb thaij kuv tau peb tus ces kuv yuav mus tso rau xwb, kuv tsis yuav mus tsom. Koj yuav pab ua li xwb, nias ntawm tus duab no mus. Ces ntawm no xwb, ua li no xwb, nias kiag xwb, rau mus tso dua. Koj thaij plaub tus los tso plaub lub video ne. Kuv rau tso lub qab no tsis tau, tsuas yog koj txhob tso ob lub tias ok. Rau mus tso ib lub na, kuv thaij ntau ntau, tso lub saum no. Ok, tso cov tias koj mus, ib yog koj mus xyuas lawv YouTube na es koj dag kiv thiab like rau ces koj thiaj tsom na. Tsum npaj heev na, koj tsis tau like koj txhob tsom ua li los nws yuav txhaum. Ces txheem nws twb tas na, ua twb ua tas plaub nyaj vum ntawd lawm koj saib mas, twb dag tiag, qhov dag xeb xeb los lawv twb xyuas tas, huab theeb ces twb tau li no. Koj tig rov los mus rau qhov tias kuam tau na yom. Mus qhov tom no, kuam tau nyob qab no na. Mus kuam tau no, ces koj saib nyiaj twb nce lawm na. Hnub no kuv twb nrhiav li tau 15,000 lawm thiab, yog toom los kuv twb tau 228 lawm. Tab sis kuv twb zuj 100 lawm ces no kuv ua tau ua kom ntau 300,000 ces kuv thiaj mus zuj 300 tas ces xav lawm vib ces kuv thiaj mus lawm vib na. Npawg, li no xwb. Tab sis kuv yuav qhia koj mus đăng nhập tài khoản na, koj twb muaj li thẻ ngân hàng lawm ces mus rau qhov tias xuab mov qab na. Xuab mov ib yam tag kuv qhia, muab qhov no, txhais tias xuab mov xwb, xwb no. Mus rau qhov tias thông tin cá nhân no, kuv tsis yuav tias li, kuv pab qhia tsuag tsuag xwb, thông tin cá nhân na. Ces thaum koj tsis tau ua ces mus rau qhov tias, qhov ib ces tias chân dung, qhov ob ces số điện thoại, thiab qhov peb xwb mus rau số tài khoản no. Kuv li kuv twb nhận tau, yog koj tsis tau nhận ces mus tias thẻ ngân hàng rau. Ces xij hais tso tài khoản ngân hàng thiab điêu tệ rau xwb. Tệ ces kuv twb muaj, koj đăng ces yog kuv đăng xwb, twb muaj BIDV no. Ces chọn đúng lub no ces ua kom lub no los nyob ntawm lub no ces xác nhận rau xwb. Ho số tài khoản ces sau koj số tài khoản rau. Tab sis sau npe tsum sau raws kiag qhov koj daim thẻ na, tsis txhob muaj zaus thiab, sau kab ib yam kuv lub no ces thiaj tau. Thaum koj sau tas li ces thẻ vào ngày xwb na. Thiab mus ua mật khẩu rút tiền na, mật khẩu rút tiền ces qhov no xwb na. Mật khẩu rút tiền no xwb, mus rau hauv no ces koj tsis tau ua ces mus sau rau xwb. Koj sau tias nws tias mật khẩu cũ los mật khẩu mới, xác nhận mật khẩu. Koj tsis tau ua ces pab mus sau tias, raws koj sau mật khẩu, sau raws koj daim khau rút tiền los tau, 03 dab tsi rau lub xwb na. Rau lub tsawg lub twb tau, tsuas koj nco xwb, nco kom zoo thiab sau zoo zoo na npawg, thiaj li rub tau txiaj na. Kuv tsis yog qhia dag, qhia tiag tiag na. Li no xwb na. Yog thaum twg koj ua tau 100,000 ces koj mus thẻ ngân hàng, thẻ yog yog kiag ib yam kuv li na, kuv tso koj saib lawm. Ua kom yog npe na, npe li kuv li na, Xaj Mis Vwj. Yuav tsum ua tsis muaj zaus thiab ua huas kaib ib yam zoo li. Số tài khoản los sau kom yog. Thẻ ngân hàng ces wb li ces ib yam xwb, koj sau li tau. Ces thaum hais tias yus yuav mus rút ví của tôi, mus rau ntawm ví của tôi ib yam thaum kuv no xwb na. Ces mus rút tiền no xwb. Ces lawv ua tias rút tiền no 300 tab sis thaum koj mus ua tau ces koj mus ntaus 100 rau. Li no ces 100 na. Ho chọn phiếu thứ ces koj mus tawm ib tes, ho tias chọn phiếu thứ rút tiền ces tawm ib tes no koj đăng nhập tài khoản ntej tso na. Tas nws twb tawm, koj mus xác nhận rau ces nws twb los yus daim thẻ saum. Ces mật khẩu rút tiền, koj điêu mật khẩu rút tiền tias, tso mật khẩu pas tau qhia koj tas, seb koj nyiam điêu cas ua cas tau. Koj điêu cas ces xác nhận ces thaum ntawd ces tos lawv nqa txiaj tau yus xwb mas, koj 100 xwb ces tos li 24 ib hnub na. Tej thaum nws kuj sai thiab, kuv li mas lub sij hawm thaum kuv rub txiaj na, nws yog li 6 teev 25 na. Koj saib koj twb pom no, kuv rub 6 teev 25 no. Ces kuv mus tso hauv tias thaum kuv lawv xa tuaj kuv na. Qhov no na npawg na, saib na. Ntawm no na, thov koj mus ua loj zog thiab. Ua daws dab tsi ne? Kuv ua li no rau koj saib thiab tau. Ntawm no na, koj twb pom tias 1100 vauj hais tias 5 teev na yom. Qhov no ces qhov tias kuv kiav tau no lawv xa rau kuv na. Thaum kuv ua ces 6 teev 25 tab lawv kuj zij xa thiab, nws muaj 7 teev 12 ces lawv twb txiam tib tug kuv lawm. Qhov no ces tiag tiag na tsis dag. Ces koj kav tsij mus them kuv cov bwb no xwb ces nws yuav tsum tau xwb npawg. Ces li no xwb los, nej cov phooj ywg xav nrhiav txiaj ces kav tsij mus nrhiav los. Qhov no ces nrhiav nyiaj ua si tej xwb, kom yus nrhiav tau tau ces nws kuj tsis tau, yog tias xav kom tau ces yuav tsum mus lawv vib lawm xwb na. Kuv qhia no xwb los, peb los sib ntsib no na, bye.